Merhaba arkadaşlar, Magneto APK YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video ile harika bir uygulamanın daha kurulumunu sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bütün YouTube kanallarımıza abone olup çeşitli uygulamalardan ve kurumlarından haberdar olabilirsiniz. Telegram grubumuz açıldı. Videonun altındaki linkten Telegram grubumuza abone olabilirsiniz. Oradan herhangi bir sorunuz varsa bizlere sorabilirsiniz. Ve tanıtmamızı istediğiniz herhangi bir uygulama varsa gruptan veya özelden bize gönderebilirsiniz. Video içinde HD Duvar Kağıtları blog sayfasından slide resimler olacak. Neden diye soracak olursanız sadece videoyu YouTube'ya beğendirmek içindir. Tabii ki HD Duvar Kağıtları blog sayfasından harika resimleri indirip bilgisayarınızın, cep telefonunuzun veya TV box'unuzun duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Harika resimler var. Arkadaşlar video içindeki slide resimler ve kendi görüntü ve bazı kelimeleri kullanmama sebebim veya değiştirerek kullanma sebebim sadece videoyu YouTube'ya beğendirmek içindir. Burada sizlere aynı zamanda 4 adet uygulamayı tavsiyede bulunurum. Bunlar nedir diye soracak olursanız seçme APK'lar indir, admin seçme APK'lar indir, kısa kurs seçme APK'lar ve sürekli güncel IP kanallar. Bunlar 4 adet blog sayfasının uygulamasıdır. Bunlar üzerinden harika uygulamalar indirebilirsiniz. Sürekli güncel IP kanallar blog sayfasından harika sürekli güncel IP kanal listeleri bulabilirsiniz. Bugün sizlere tanıtım yapacağım uygulamanın linkini videonun altına bıraktım. Oraya tıklayıp blog sayfasına gidip uygulamayı birkaç tıkla basitçe cihazlarınıza indirebilirsiniz. Başka bir cihaza kuracaksanız herhangi bir internet tarayıcısını açıp arama yerine seçme APK'lar yazmanız yeterlidir. alpaylaş.blogspot.com seçme APK'lar indir. Veya sosyal medya paylaş blogspot.com admin seçme APK'lar indir. Oradan harika uygulamalar indirebilirsiniz. Google arama yerinde dikkat etmeniz gereken şey bazı sahte siteler var. Bizleri taklit eden sahte siteler var. Oralara girmemeye dikkat ediniz. Oralara girdiğiniz zaman cihazlarınıza virüs bulaştırabilirsiniz. Bugün ben sizlere uygulama üzerinden, seçme APK'lar uygulaması üzerinden nasıl uygulama indirilir, kurulur onu sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Seçme APK'lar uygulamasına tıklıyoruz. İlk sekme alanını kapatabilirsiniz. HD Duvar Kağıtları blog sayfasına buradan gidebilirsiniz. HD Duvar Kağıtları blog sayfasından herhangi bir resme sağ tıklayıp farklı kaydet yaptığınız zaman büyük resim olarak iner, küçük resim inmez. Video içinde bunlardan bahsetmemin tek sebebi dediğim gibi videoyu YouTube'ya beğendirmek içindir. Sürekli güncel IP kanallar blog sayfalarına buradan gidebilirsiniz. 2 adet blog sayfamız var. İkisinden de faydalanabilirsiniz. Blog sayfa içinde herhangi bir uygulamayı buradan arayabilirsiniz. Telegram grubumuza buradan abone olabilirsiniz. Uygulamaları indirmekte zorlanırsanız burada uygulama indirme tarifi arkadaşlar. Buradaki videoyu seyredebilirsiniz. Tanıtımını yapmış olduğum uygulamayı ana sayfada bulamazsanız blog arşivinden bulabilirsiniz. Alta doğru iniyoruz. İzleyici, takipçi sayfasına kendinizi izleyici olarak ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar buraya kendinizi izleyici olarak eklediğiniz zaman blog sayfaya yeni bir uygulama yüklendiği zaman mutlaka haberdar olursunuz. 6 adet YouTube kanalımıza buradan abone olabilirsiniz. TV Box APK kurulum YouTube kanalımız kapanmıştı arkadaşlar ve yenisini oluşturduk. Ne yazık ki YouTube'u bunu sakıncalı içerik olarak gördü ve YouTube kanalımızı kapattı. Biz de yenisini oluşturduk. Blog arşivi burada. Ben her gün çeşitli uygulamaları bilgisayar üzerinde, BlueStack üzerinde test ediyorum. Beğenirsem dilim döndüğünce burada sizlere anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben denemelerini yapmadığım ve beğenmediğim uygulamaların tanıtımını yapmıyorum. Önce denemelerini yapıyorum. Beğenirsem sizlere burada anlatmaya çalışıyorum. Buraya tıklıyoruz. Alta doğru iniyoruz. Bilgisayarda çalıştırmak için BlueStack, LD Player veya Noxberry programlarından birini bilgisayarınıza kurup bu uygulamayı bilgisayar içinde çalıştırabilirsiniz. FDOS'ta yönetici kesinlikle tavsiyemdir. Bütün Android cihazınıza kurabilirsiniz. Harika blog sayfaları zip. Bu 4 adet blog sayfasının zip dosyasıdır. İçinde 4 adet blog sayfasının uygulaması vardır. Buradan 4 adet blog sayfasını cihazlarınıza kurabilirsiniz. Kurduğunuz zaman bu şekilde olur arkadaşlar ve uygulamalar hızlı bir şekilde cihazlarınıza indirebilirsiniz. Tanıtımı yapmış olduğum uygulamayı 4 ayrı siteden indirebilirsiniz. Dosya.co, Dosya Upload, Kurutmal ve Dosya.tc. Neden 4 tane diye soracak olursanız bunlar bazen yasaklanmakta ve kapanmakta. Kapandığı zaman buradaki linkleri deneyebilirsiniz. Buradan herhangi bir linke tıklıyoruz. Ben Dosya.co'ya tıklıyorum. Alta doğru iniyoruz. Tıkla sayfadan uygulamayı indir. Buraya tıklıyoruz. Tekrar alta doğru iniyoruz.
Tıkla sayfadan indir download. Buraya tıklıyoruz. 5 saniye dolmasını bekliyoruz. Ve dosyayı indir. Cihazınızda yüklü olan internet tarayıcısı açılır. Yine de indiri seçiyoruz. Şu anda uygulama cihazımıza indi. Ana sayfaya geliyorum. Neden birkaç sefer tıklıyoruz ve reklamlar çok diye soracak olursanız arkadaşlar, birinci sebebi bizim gelirimiz reklamlar. Başka bir gelirimiz yok ne yazık ki. İkinci sebebi de blog sayfalarının kapanmaması içindir. Dolaylı yönden uygulama indirmeye izin veriyoruz ki blog sayfaları kapanmaması içindir. Download klasöründe F dosyasına tıklıyorum ve indirme klasöründe. Uygulama burada tıklıyorum ve cihazımıza kuruyoruz. Yükle yapıyorum. Bitir yapıyorum ve ana sayfaya geliyorum. Uygulamayı ana sayfaya taşıyorum. Uygulamanın kullanımı basit arkadaşlar. Tıkla ve çalıştır şeklinde. Tabii ki cihazlarınızda Wi-Fi player yüklü olması gerekmekte. Blog sayfasına Wi-Fi player'in linkini de ekleyeceğim. Oradan Wi-Fi player'i cihazlarınıza indirebilirsiniz. Tıklıyoruz ve çalıştırıyoruz. Ara ara reklam çıkmakta. Ana sayfasında duyurular. Ulusal TV kanallarına tıklıyorum. Harika bir şekilde çalışmakta. Showmax, Beyaz TV, TV8 harika bir şekilde çalışmakta. Ve ileride büyük ihtimal açılır. History TV. Şu anda görüldüğü gibi çalışmıyor arkadaşlar. Bunlar ileride açılabilir. DMAX harika bir şekilde çalışmakta. Ve burada Almanya. Burada cihazınızda yüklü olan Wi-Fi player açılıyor arkadaşlar. Ve buradan harika bir şekilde çalışmakta. Ve Wi-Fi player'i buradan kapatıp çıkartabilirsiniz. Burada görüldüğü gibi yine aynı şekilde Wi-Fi player açılıyor ve belgesel kanalları burada harika bir şekilde çalışıyor. Uygulamayı beğendim arkadaşlar. Harika bir şekilde çalışmakta ve dizi buradan dizileri seyredebilirsiniz. Ve diğerler diye bir bölüm ekle. Uygulamanın kurulumu ve kullanımı bu şekilde. Kurulumunu yaptığım cihaz Ugos AM6 Plus TV Box'ta. Arkadaşlar bu uygulamayı bu şekilde bütün Android cihazlarınızda kurabilirsiniz. Videonun sonunda müzik eşliğinde slide resimler olacak. Dikkat almayınız. Neden diye soracak olursanız sadece videoyu YouTube'ya beğendirmek içindir. Bütün YouTube kanallarımıza abone olup çeşitli uygulamalardan ve kurumlardan haberdar olabilirsiniz. Magneto APK olarak teşekkür eder. Hayırlı günler dileriz.